مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذا الدرس على قناتكم انفورماتيك جلوبال. فيديو اليوم نتكلم على البيكاي ريفوكاسيون دو سيرتيفيكا. Le plan, je vous concept, raison de révocation, type de liste de révocation. Révocation certificat et les certificats de sécurité. Révocation de certificat de site web, SSL et certificat de signature de code PowerShell. إذا كيتلقاو جوج أنواع ديال السيرتيفيكات، الأولى ديال السيت ويب SSL والثانية ديال signature de code PowerShell. Le concept de révocation. La révocation permet de rendre invalide un certificat. يعني révocation هنا الإلغاء ديال certificat كدار على certificat invalide، يعني كتسالى لا ديغي ديالها قبل من النهار ديال، يعني قبل ما تسالي بنهار ولا بيومين، يعني كتلغى هذيك سميتو، كتلغى ديك السيرتيفيكا، مكتبقاش قابلة للاستعمال. L'autorisation émettre et gérer les certificats pour révoquer. Ajouter des numéros de série des certificats révoqués et une liste de révocation. كتكري une liste de révocation في Active Directory ou serveur autorité de certification et liste فيها numéro de série des certificats révoqués. La liste est publiée dans un emplacement ou décentralisé ou Active Directory. Publication manuelle ou planifiée، يعني كتبلانيفيها بالسيرفور. هنا الأسباب ديال ريفوكاسيون إلغاء ديال سيرتيفيكات نون سبيسيفي، clé compromise, autorisation de certification compromise, modification de l'affiliation, certificat non remplacé, cessation de l'opération, certificat retourné, annulation de la révocation possible. Type de liste de révocation. Une liste de révocation complète. فيها جميع les empreintes numériques des certificats révoqués. La liste de révocation Delta فيها فقط les nouvelles révocations، les révocations جداد من آخر publication ديال la liste de révocation اللي دارت. Support يعني depuis Windows 2000 أو XP requiert la publication de liste de révocation complète. Problématique possible، المشاكل اللي ممكن توقع. désactivation on support le certificat encryption file system ne prend pas en charge la révocation InDesign. Accès pour l'applicatif, service à l'emplacement de publication Active Directory, latence due à la planification, mise en cache locale de liste de révocation. La mise en cache كيكون في serveur Active Directory. Synchroniser le cache local avec la liste de publication de révocation. Application pratique. Révocation de certificat de site web SSL فين كتكون هنا لا ليست ريفوكاسيون كتحط هنايا في الكونترولور دو دومين، هنا في السيرفور هنا اوتوريتي دو سيرتيفيكاسيون، هنا جوج لي زومبلاسمون. شنو بهاد الساعه في هاد البارتي الاولى؟ لو بروسيس دو ريفوكاسيون سيغ الاولى، يعني البروسيس الاجراءات ديال الالغاء ديال السيرتيفيكا في الريزو لان. l'implémentation des panaches de la révocation. La révocation est une fonction clé de la gestion des certificats, contrairement aux certificats auto-signés. Les certificats émis par une autorité de certification sont révocables, permettant ainsi à l'administrateur de contrôle total des applicatifs et les services associés. La révocation des certificats. إلغاء des certificats à partir réseau WAN ou Wi-Fi. Plan, problématique et solution. Emplacement des listes de révocation CDP, emplacement des informations de l'autorité AIA, implémentation de nouveaux emplacements pour Internet, application pratique, validation et dépannage de la révocation depuis Internet. Et une validation des listes de certificats révoqués، يعني كيدار
ابارتيغ الانترنت او ترافيغ الانترنت، عبر الانترنت، يعني بروتوكول في بي ان اس اس بي. هاد البروتوكول هذا بروتوكول تولين سيكيور سوكيت، هذا اللي كيخدم اللي خصيصا مع لي سيرتيفيكا ريفوكي. بروبليماتيك المشاكل اللي كتكرر، لو شومان داكسي لا ليست دو ريفوكاسيون ني با ديسپونيبل، يعني الشومان باش الولوج لا ليست سيرتيفيكا ريفوكي ما كيكونش موجود. الحلول ستوكي لا ليست دو ريفوكاسيون سي ان بلوسمون اكسيسيبل دوبي الانترنت، يعني غادي تحطها في واحد المكان اللي هو سهل الولوج، يعني في السيرفور اوتوريتي سيرتيفيكاسيون اي اكتيف ديريكتوري. اكسبوزي سي ليست فيا سيرفور ويب اتش تي بي، يعني غتحطو هادو غتحطو هاد السيرتيف غادي تحطو فين في سيرفور ويب اتش تي بي. انكلير لي نوفو شومان d'accès aux listes de révocation dans le certif émis. On a l'emplacement de vérification des listes de révocation. Finalement, serveur web public ou qui commune serveur d'autorité de certification. On a l'emplacement de l'enquête. Implémentation de nouvelles URL, déterminer les chemins de publication de URL serveur web, créer les points de publication. Les points de publication va créer le serveur web. Le serveur va créer deux dossiers, dossier de stockage des listes de révocation, au dossier virtuel comme serveur virtuel. Le serveur virtuel c'est ça fait dossier تحط فيه هنا la liste certificat révoqué. باش ناكسيديو ليها بالبروتوكول HTTP. Publier les listes de révocation. Ajouter les nouvelles URL au nouveau certificat émis. Modifier les extensions de l'autorité de certification pour ajouter les nouveaux chemins de publication des CDP. Ce nouveau certificat intégrera les nouvelles URL. Autre information nécessaire c'est Authority Information Access, emplacement de vérification des autorités de certification, contient les emplacements vers lesquels les certificats de l'autorité de certification peuvent être téléchargés si nécessaire. Permet de remonter ou valider la chaîne de certification. Certificat de vérification de la signature des listes de révocation. Emplacement des informations de l'autorité, emplacement de vérification des autorités de certification. Il y a un schéma qui تشرح لنا l'emplacement de vérification de l'autorité ديال السيرتيفيكاسيون. يعني لوطوريتي سيرتيفيكاسيون عندنا السيرفور هنا، كاين هنا فين كاين البلاصمون ديال السيرتيفيكا هنايا ريفوكي هنا، ولكن هي لي اوتوماتيكمون مع السيرفور ويب بيبليك. اذا نتوقفوا في هذا الفيديو الى هذه الحدود هنا. نشكركم على المتابعه، كنتمنىكم تشاركوا اسفل الفيديو، تضغطوا على زر ابوني. غادي الجزء الثاني من الفيديو غادي نكري فيديو اخر ونكمل لكم الشرح.